Оҕону киһилии киһи гына ииттиэн Сах СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев этэн турардаах. Кини бэргэн этиитин бүгүн аан тыл оҥостон туран бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Эфиргэ толкуйда оонньоо кыай биэрии уонна бүгүн алтынньы үһүс күнэ, неделя күнэ субуота, субуота ахсын биһиги көрөөччүлэрбитин күөх экраныгар түмэ тардыбыт. Баргытыгар үтүө күнүнэн! Кэлэн иһэр учуутал күнүнэн бука бары учуутал идэлээх биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ сүрэхпиттэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит, эһиги айымньылаах үлэҕит үрдүк ситиһиилээх, үгүс таһаарыылаах, тахсыылаах буоларыгар баҕарабын. Онно биллэн турартан үгүс махталлаах үөрэнээччилэри эһиэхэ баҕарыам этэ. Күнү доҕоттор, оттон бүгүн биһиги толкуйда оонньоо кыай биэрии командаларынан оонньуутун салгыыр, ол курдук быйылгы дьылга Сахабыт Республикатын хас биирдии оскуолаларыттан үөрэнээччилэр оскуола оҕолорун кэлэн кыттыыны ылыахтара. Оттон бүгүн биһиги биллэн турар оттон экзамена суох оскуола оҕолорун тала сатыыбыт, онон оттон бүгүҥҥү кыттааччыларбыт биллэн турар бэйэлэрин билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ, күөн күрэс былдьаһыахтара уонна оонньууга киирэннэр этэргэ дылы ким билиилээҕэр күрэстэһиэхтэрэ. Оттон саха норуотугар бэдэр мэйиилээх диэн бэргэн этии баар. Ол курдук бэдэр мэйии диэн биһиги олус булугас өйдөөх, мындыр толкуйдаах, тобуллаҕас толкуйдаах киһини аттыыбыт. Онон биһигин биһиги бу курдук бэдэрбит, онньубут бүтүүтэ саас команда, хайа команда бу ылыаҕай уонна биллэн турартан киними бэдэр хаһайынын булуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Биһиги бирииспит сүрдээх улахан буолуоҕа, саас үөрэх дьыла бүтүүтэ кыйылааҕы быһаарыахпыт. Барытыгар өссө төгүлүтүү күн буолан, онон бүгүн биһиги кыттааччыларбытын кытта Билсиһэҕин, бүгүн биһиэхэ аан бастан туран бастыҥ хамаанда быһыытынан оонньуу кэллилэр Дьокуускай куорат физико-техническэй лицейин үөрэнээччилэрэ баһаалыста. Кириҕиҥ. Үтүө күнүнэн хамаанда атын девиһин баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги физико-техническэй лицей үөрэнээччилэрэбит. Биһиги командабыт аата Ларионов кэскилэ. Девизпыт Түөһүн күүһүнэн, илиитин эрчиминэн. Мин аатым Соловьев Николай, уонна мин иллэҥ кэммэр ыллааччым, ырыа айааччым уонна гитарабын дьиэрэтээччим. Мин аатым Афанасьев Алеша, мин олимпиадникпын уонна баскетбол оонньооччу. Мин аатым Веревкин Андрей, мин туступпун уонна баскетбол оонньооччутум. Диалог бары даҕаны спорду өлүү дьэнэркит, онон эһиэхэ махтал, киирэн утурунан кэбиһиҥ миэстэтигэр олор утурагытыар ыҥырбыт. Баһаалыста ити курдук биһиги Ларионов кэскилэ диэн Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэр физико-техническэй лицей үөрэнээччилэрин биһиги кытта билистибит. Аны дьэ иккис хамаанданы көрсүөҕүн кинилэр бүгүн Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназияттан кэлбит үөрэнээччилэр буолаллар. Баһаалыста. Төкүндэн. Төкүндэн. Баһаалыста хамаанда ата. Күндү көрөөччүлэр уонна туох оонньуу кыттыылаахтара Биһиги Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия онус кылааһын үөрэнээччилэрэ кэлэн турабыт. Биһиги хамаандабыт аата Саргылардаах сахалар. Биһиги девизпыт Уруккулуур удьуордарбыт уруйдаабыт олохторун умнубакка сылдьаммыт уһатан-кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Мин аатым Лазарев Алексей. Иллэҥ кэммэр спордун дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Мин аатым Ковров Спартак. Иллэҥ кэммэр доҕотторбун кытта футболлуурбун уонна оскуолам туһугар үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Мин аатым Григорьев Михаил. Мен футболлуурбун сөбүлүүбүн уонна кор онно оскуолам ситиһиилээх үөрэнээччитэбин. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ сыргаларда сахаларга эмиэ Рой Айхал буоллун, баһалысы кэрэ миэстэҕитигэр турунан кэбиһиҥ. Өссө төгүл баргатыгар үтүө күн буоллун, күнү доҕоттор ол курдук оттон биһиги бүгүҥҥү оонньуубут кыттыылаахтара биллэн турар кыайыыга бары олус эрэллээх уонна билиилэрин тургутан көрөөрү кэлэн биһиги оонньуубут түһүлгэтигэр кэлэн тураллар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппыт, кэскиллэрбит, оҕолорбут төһө хоҕуруктаах өйдөөхтөрүн, тобуллаҕас толкуйдаахтарын бүгүн толкуйда оонньоо кыай биэриигэ хайаан даҕаны билиэхпит, көрүөхпүт уонна бары сэргиэхпит диэн ыҥырабыт. Барыгытыгар өссө төгүл үтүө күн хамаандаларга оонньууга бэлэмҥит? Дьэ үчүгэй. Дьэ онтон бу курдук биһиги бэйэ-бэйэҕитин бу биэриинэн билистигит. Онон оҕолор бу күҥҥэ эһиги хайаан даҕаны билиилэргитин тургутаҥҥыт оонньууга ким киэҥ билиилээх, мындыр толкуйдаах ол кыайылаах буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бастакы түһүмэххэ үктэниэҕиҥ. Ларионов кэскилэ диэн хамаандаттан бүгүн биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Ол курдук оттон Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэр физико-техническэй лицей үөрэнээччилэрэ бүгүн кэлэн тураллар. Онон Николай, Алексей уонна Андрей эһиэхэ биир мүнүүтэ бэриллэр. Бу манна үчүгэйдик экраны болҕойон көрүҥ, хаартыскаларынан күрэхтэһии. Онон дьэ республикабытыгар киэҥник биллэр дьон. Биир мүнүүтэ иһигэр дьэ бу хаартыскаларынан көрөбүт уонна таайан баран иһиэхэйин. Баһаалыста. Дьэ бас биир мүнүүтэни кэтэһиэхэйиҥ. Барда. Бэлэммит. Эппиэттибит, бэлэммит. Илья Винокуров. Илья Винокуров ким буолла? Сыыһа баран иһэбит. Гаврил Ксенофонтов. Салгы бардыбыт. Көрдүбүт, көрдүбүт, чөйдү көрөбүт. Билбэт улахан салгы баран иһиэхпин сөп. А, салгы баран иһиэх. Салгы бардыбыт. Эмиэ билбэппит, салгы баран иһэбит. Дьара, дьара, дьара. Салгы бытта. Чэ салгыха. Чэ салгы баран иһэбит, баҕар билэр киһи кэлиэҕэ. А, Джида. Джида, сөп. Дьэ, Джидабытын биллэбит. Салгы баран иһэбит. Салгы бардыбыт, бардыбыт, баһалыста бириэмэни ыытан иһиэххэ. Салгы харскыны ыытыаххайын гара. Кими? Федор Попов. Федор Попов, молодецтар. Салгы. Бу кими? Салгы. Салгы бүттэ, бириэмэ бүттэ. Икки эрэ киһини биллибит. Саас устар уонна хата Федор Попова иһин биллибит. Онон дьэһиэхэ үчүгэй. Молодецтар, эчи курдук бастакы түһүмэҕиттэн сүрэхтэниини аастыгыт диэххэ. Эһи көрдүгүт? Экран чуду көстөр? Көстөр, көстөр. Маны маннык бу диэки хаһыртыахха. Дьэ үчүгэйдик көрөбүт уонна биир мүнүүтэ иһигэр эмиэ тыыммытын, салгыммытын эҕэрийэн бараммыт, эмиэ төһө билэрбитин биһиги баран иһиэхпит. Иккис хамаандаҕа баһаалыста биһиэхэ хаартыскалары таһаарыаҕыҥ уонна биһиги биир мүнүүтэбитин кэтэ. Биир мүнүүтэ барда. Харлан Пиво. Харлан Пиво. Харлан Пиво диэн буолла сөп. Роман Дмитриев. Роман Дмитриев сөп, молодецтар. Максим Кирович Амосов. Максим Кирович Амосов, үчүгэй. Салгы. Салгы бардыбыт. Салгы баран иһэбит. Михайлова. Евгения Михайлова диэн буолла сөп. Сорун Моллан. Сорун Моллан сөп. Салгы. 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 Николай Алексеевич Кондуков это. Салгы. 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 Барал? Салгы. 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 Билбэппит тиллэр, салгы бар не бит? Салгы. Өссө да салгы бардыбыт. Неустроев. Неустроев. Неустроев, молодецтар, үчүгэй. Николай Денисович Неустроев. Салгы. Салгы бардыбыт. Яра бу кими? Потапова. Потапова диэн Михаил хаты бэккэ этте. Варвара Потапова самы сөп. Ити курдук оттон биһиги бу саргылардаах сахалар хамаанда сүрдээх үчүгэйдик оттон бэйэлэрин эппиэттерин биэрдилэр. Сахабыт Республикатыгар киэҥник биллэр дьон-сэргэ ааттарын биһиги көрдүбүт. Чоттон ити курдук бастакы түһүмэҕи хайыы-үйэ түмүктээтибит. Этэргэ дылы күүс-уох иҥэринэргэ, уһуктарга, сэргэхсийэргэ туһаламмыт түһүмэхпит бу курдук бэрт тэтимнээхтик аста. Онтон Ларионович Атаридан өттөн идэбэкэ халыыпыһалаах. Онон текытаатын аныгыскы түһүмэхтэр эһиэхэ эмиэ үрдүк элбэх ситиһиилээхтэр буолуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Дьэр уоннаттан күнү доҕоттор бастакы түһүмэҕи түмүктээбит дьон бука бараны иккис түһүмэххэ үктэниэхэйиҥ. Иккис түһүмэххэ киирдибит. Аны билигин дьэ үчүгэйдик ити кнопкаларбытын тутабыт. Эһиэхэ чуорааннар чугдаарыахтара. Онон дьэ бу билигин тэтэн турун, тутан турун. Хайа гынан баран мээнэ баттыыр ими тоҕо суох буолуоҕа билэр эрэ буоллахпытына билигин эһиэхэ манна өс хоһоонноро тахсыахтара. Ону ситэрэн бириэхтээх. Сөптөөхтүк ситэрдэххэ бэҕэтигэр баалларылыаххыт. Онтон суох буоллаҕына биллэн турар биһиги ытын утары турааччыларбытыгар биллэн турартан биһиги хайыахпыт тоҕостоох кэм биэриэхпит нуччалатаха шанс биэриэхпит диэххэ онтон эһиги эмиэ хоруйдуоххутун сөп дьара бастакы өс хоһоону көрдүбүт бастакы өс хоһооно маннык диэн буолар дьара бастаан саргыларда сахалар баттаатылар Сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх. Сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх диэн. Хоруйбутун көрүөҕүҥ, сөбүн сыыһатын билигин таайыахпыт. Биллэн турар сөп. Ытыс тыаһа. Дәл кыспыт тыһын биир бааланы билигин ити курдук саргылардаах сахаларга билиннэ. Кэлэр тылы, кэлэр өс хоһону көрүөххүн Ларионов кэскилэ кытаатыҥ. Хантайын туран силлээмэ. Хараххар түһүөҕэ. Хараххар түһүөҕэ диэн да. Үчүгэйдик Спартак бэрт эрэллээхтик баттаатыҥ, билигин көрүөххэ эрэ. Бэйэҕэр кэлэн түһүө диэн. Отул гынан баран, итиннэ киһи мөккүһэрэ суох, хараххар да түһүө диэн этиэххэ сөп буолуо. Син биир киһиэхэ кэлэн түһэрэ, төттөрү кэлэн түһэрэ бар. Бу холору маннык түгэҥҥэ туохха этэллэр Спартак? Туох түгэҥҥэ этэллэрий? Оттон бэйэҥ утары барыма диэн. Бэйэҥ утары барыма диэн да? Сөп, онон эйэхэ биир баалы биллэр. Сибир биһис сөптөөҕүнэн аҕыхай. Үһүс тылбытын көрөбүт, Ларионов кэскили кытаатыҥ. Үһүс өс хоһоону баһаалыста ситэрэн биэриэхпит. Дьэ үһүс өс хоһооммутун үчүгэйдик долгуйа кэтэһэбит. Бу септе бу сыыһа тахсан хаалла, тыала суохха мас хамсаабат диэн эппиэтэ тахсан хаалла. Ити техническэй өттүбүт ари да сыыһа олорор. Онтон билигин тыала суохха мас хамсаабат диэн оттинни кимиэхэ да баал эппэт. Билигин төрдүс өс хоһоону баһаалыста биэхэ үчүгэйдик таһаарыаҕыҥ эрэ. Дьэрэ төрдүс өс хоһоону үчүгэйдик болҕойон көрөбүт. Тыала суохха мас хамсаабат диэн туохха этэллэрий? Дьэрэ Николай. Сэтини өтөх төҥүргэстээх диэн кэллэ. Киһи кэриэстээх. Өтөх төҥүргэстээх. Киһи кэриэстээх. Оһох тыыннаах. Михаил Тох диэн этэрдэххиний? Спартакчак Алексей бэйэлэрин көрүүлэрин эттилэр. Сэ билигин таһаарымакка Пети хомойуох иһин киһи кэриэстээх диэн буолбата. Эһиги туох диэн этэҕит? Пети таһаарбаппыт билигин. Ларионов кэскилэһи туох диэн этилэх? Бар да Алексей Андрей Николай. Туох эмиттен этен көрөхүн сөпсүн кэриэстээх өтөх төнүргэстээх киһи кэриэстээх буолбатах чөдү көрүҥ эрэ эппиэтин эппиэтин баһалыста көрдүбүт эппиэтин өтөх төҥүргэстээх буоллаҕына эппиэтэ туох диэн буолар эбитий сур кэриэстээх диэн буолар киһи буолбатах Спартак онон хомойуох иһин баал эбиллибэт Дьэ, билигин биһиги бэһис өс хоһоонун көрүөхайыҥар өс хоһооммут даҕаны чугурдук салгыы баран иһэр ортото буолла. Өтөх төҥүргэстээх сур кириэстээх диэн билигин бэһис өс хоһоону көрөбүт. Чөйдү болҕойуҥ. Бүгүн техническэй өттүбүт арый даҕаны инник бытаарар. Үтүө киһи биир тыллаах. Дэрэ, салгыытын. Туох диэн буоларый? Дэрэ чөдү толкуйдуубут. Ларионов кэскилэ хоруй барду. Саргылардаах сахаларга. Чэ, арааһа, это этин көрүҥ, эһи туох диэн хатыгытыыр? Үтүө киһи биир тыллаах, куһаан киһи сүүс өстөөх. Куһаан киһи сүүс өстөөх диэн буолла. Тэһи түүтүө туох диэн буоларый? Үтүө киһи биир тыллаах, үчүгэй ат биир кымньыылаах. Диэн да? Билигин маннык ким да кнопка баттаабатаҕа, итиннэ кимиэхэ даҕаны баал эбиллибэт. Дьэр оттон Алексей этэн көрдүк. Николай эмиэ этэн көрдө. Хайалары сөп эбитий дуу, эбэтэр олох хайалары даҕаны сөпкө тайматахтыы. Шөйдү көрүөҕүҥ эппиппитин. Эппиппитин таһаарабыт. Үтүө киһи биир тыллаах, үтүө биир кымньыылаах диэн. Кнопка баттаабыккытын туолар эһиэхэ эмиэ биир баалы биллиэхтээх этэ, билигитэ холобура биир да баал хомойуох иһин эбиллибэт кимиэхэ даҕаны. Дьэрэ сэттис өс хоһоону көрүөҕүҥ, Ларионов кэскилэ олох кытаатыҥ. Сэттис өс хоһооммутун көрдүбүт. Күн сири сырдатар. Дьэрэ саргылардаах сахалар. Үөрэх Сырдатар. Алексей тоҕо наһаа эрэлэ хоптур эттиң? Оттон. Күн сири сырдатар, үөрэх киһини сырдатар. Хайдыр. Эрэллээххин? Спартактаах Михаил сөбүлэһэллэр. Эһиги сөбүлэһэҕит дуу? Сөбүлээн Күн сири сырдатар, үөрэх киһини сырдатар диэтилэр. Төһө оруннааҕын хоруйга көрүөхэй. Хоруйбутун көрдүбүт. Үөрэх киһини сырдатар. Саамай сөп. Олус үчүгэй. Өссө биир баал саргылардаах сахаларга билиннэ Ларионов кэскили олох кытаатыҥ. Эһиэхэ баалы биллибэккэ турар. Дьара билигин аны ахсыс өс хоһоону көрүөҕүҥ. Өс хоһоону ыйытыыта. Пожалуйста. Оонньообутуҥ. Оонньообутуҥ оҕус боло. Спартак. Бэрт эрэллээх. Оонньообутуҥ оҕус буолуо диэн өс хоһоонун ханнык айымньыга аахпыккын өйдүүгүнүй? Биир эмит айымньыга аахпытыҥ да? Аахпытым ол гынан билигин кэйин. Аммаччыгай тоҕус төгүл тоҕоҕо. Биир тоҕоҕо инньэ диэн баар этэ. Баар этэ. Онньообутуҥ оҕус буолуо диэн ууга түһэр оҕо куттаан оонньообута онтон дьиҥнээхтии буолбута биллэн турар ким да быыһы барбатаҕа. Оонньообутуҥ оҕус буолуо саамай сөп өссө биир баал эбиллэр. Дьэ билигин биһиги бүтэһик иннинээҕи өс хоһоону көрөбүт. Онон кытаатыҥ Ларионов кэскилэ тохсус өс хоһоону көрөбүт. Дьэ тохсус өс хоһоону баһылык сатаһарыаҕыҥ эрэ. Балык ыамнаах. Ларионов Кэскиличэй баты толкуйдаан баттаан эрдэхтэринэ Алексей баттаан кыыс. Киһи күннээх. Балык ыамнаах киһи күннээх. Балык ыамнаах киһи күннээх диигин. Спартак күннээх билэҕин. Сез бырыһын эрэллээх тураҕын. Дьэрэ көрүөҕүҥ эрэ, эһиги этиигит оруннаах эбит дуу, суох эбит дуу? Сөп эбит дуу, суох эбит дуу, балык ыамнаах. Хоруйбутун баһылыста таһарыҥ. Киһи күннээх диэн. Өссө биир бал эйиэхэ билиннэ. Эҕэрдэлээн көбүөххэ. Бүтэһик өс хоһоону хаалла улаттар, онун кытаатыҥ. Саха ники кэскилэ кэнчээри ыччаттан өс хоһооннорун иһин үчүгэйдик билэр эбит диэн буолла. Билигин онус өс хоһооммутун көрүөҕүҥ эрэ, баһаалыста. Ыйытыыбыт сүөһү эриэнэ таһыгар Киһи эриэнэ иһигэр. Николай этээри турбутуҥ да? Киһи эриэнэ иһигэр диэн эттигит. Көрөҕүҥ эрэ, тун Спартак эппитэ сөп да сыыһа дуу? Сүөһү эриэнэ иһиг таһыгар буоллаҕына, эппиэтэ киһи эриэнэ иһигэр. Самый сөп, баһаалыста. Ити курдук икки биир баалы эмиэ эһиэхэ эбилиннэ. Эҕэрдэлээн кэбиэхэйиҥ. Дэр доҕоттор, ити курдук биһиги биирдии баалы эмиэ оттон бэйэбитигэр хас ус хоһону билбиппит аайы тайынныбыт. Билигин оттон Ырынах кэскилэ олох санаатын тиэримэн, баҕар билиҥҥи кэлэр түһүмэх эһиэхэ олус үчүгэй табыгастаах буолуоҕа. Саргылардаах сахалар оттон эмиэ ыһыктан кэбиспэппит. Билигин биһиги бука бары иккис түһүмэҕи түмүктээбит дьон үһүс түһүмэххэ үктэниэҕиҥ, баһаалыста. Үһүс түһүмэх. Күндү көрөөччүлэрбит, толкуйда оонньоо кыай үһүс түһүмэҕи саҕалаатыбыт. Биһиги аан дойду аанын арыйан ыйытыыларбыт, ыйытыыларбытыгар бу билиҥҥи үөрэнээччилэрбит дьэ төһө үчүгэй хоруйдары билэллэр эбитий. Онон билигин экраны гин көрбөппүт, ол гынан баран кнопкабытын тутабыт. Мин биэрэр ыйытыыларбар эһиги ким бастаан кнопка баттаан хоруйдаабыт, ол кини бал ылыаҕа. Дьэ билигин биһиги бастакы ыйытыыбыны биэрэн кэбиһиэҕиҥ, бастакы ыйытыыны болҕойуҥ. Геометрияҕа муннугу мээрийдиир прибор аата. Кэскиллэр, Ларионов Кэскиллэр арыйда хойутаата. Михаил. Транспортир. Транспортир диэн буолла. Сөбүлэһэт Николай? Сөбүлэһэн. Биллэн турар, геометрияҕа муннугу мээрийдиир тэрил аата транспортир. Өссө икки баллы билиннэ. Эҕэрдэлээн кэбиэҕиҥ. Өссө икки баллы биллэр. Бу арыйдааны уустук ыйытыыларга иккилии баллы биллэр. Билигин дьэни үчүгэйдик болҕойон көрүөҕүҥ. Иккис ыйытыы. Үһүс түмэх иккис ыйытыыта. Муус хас кыраадыска үөскүүрүй? Оппа, быһырыга баҕас. Михаил Аридов хойутаата. Алексей. 0 градуска. Ларионов кэскилэ 0 градуска диэн бэрт эрэллээхтик хоруйдуур. Цельсийынан биллэн турар 0 градуска муус үөскүүр. Саамай сөп. Икки баллы билиннэ. Эҕэрдэлээн кэбиэҕиҥ. Маладьыастар. Ити курдук элбэх баал өссө кэлэ турдун диэххэ, саргыларда сахаларга эмиэ. Үһүс ыйытыыбытын болҕойобут, үчүгэйдик болҕойуҥ. Соҕотох убаҕас металл. Лера Ларионов кэскилэ баттаата. Ртуть. Ртуть тигин. Аха. Алексей Петер бэрт эриллээх, ити курдук оттон соҕотох убаҕас металл биллэн турар Ртуть! Онон саамай сөп. Эҕэрдэлээн кэбиһэрин доҕоттор. Дьэ, бу түһүмэх оттон кэскил, Ларионов кэскиллэри ити курдук арааһаттан баал биэрэр түһүмэх буолла быһыылаах, сагаларда сахаларда улах кытаатыҥ, түһэн биэримэҥ диэххэ. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит ити курдук үс ыйытыыны биэрдибит, өссө үһүс түһүмэххэ үс ыйытыы хаалла. Үһүс түһүмэхпит онньубут оруобуна ортото буолла. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буорун харыс халбарыйбакка кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт.